ni se. Gulau guna dingtangna salou mak gay pu nge na, guna dingtanglou pi tuang the. Kumna ke tu guna dingtanglou bammei lungc khou hei, Haipou Jadonang lam khou meic guayna khou sapian sarianna, dasui haklou bam pu nge twna meic guayna pian rian tei sa ngam bam pu lak ge twmei tei meic lung gaymei kadanmei ni naina bam the. Kummei tiki, asei hei, ai rui salou nimei hei, kaganv ni ta bammei the lana, sa nimei point point tei kumna, baihbaihmei tuang lam tei sa mak la sa kei khou. Tina atuang topic hei kalai the. Khou hei gu tarap khou hei seminar twmei thu kalam khou thaylou nimei tei, asaekc naimei tei, nai dat tu khou, o, kumna khwang the twmei tei, ningna tangnuang maina, changing sw the. Kum tina meic guayna, ai raclou nimei tuang reymei tuang point tei, ganv patlou la tiki, kathanmei sa tu khou, khou gut dat bi ganv khou, kalam thay dat ganv khou. Haipou rui tuang machun tabui cho, Haipou Jadonang khou lungc guangmei hei tabui thiak khou lungc guang cho, tabui thiak khou rav rui kamei ta lamluailou cho, Ravguangc rui aniu Ruangmei nac nunc guay ta adih kamzian bam cho, twmei lam khou na tei khou, kumna reymei, kaphian cham ho twmei ning the. Namei lam khou tei kaphianmei khou, latbaihbaihmei sa bam khou ruina, sa towlou nimei tei, sa mak la tiki, latbaihmei, latriau sa ra khou, baihbaihmei ruina, siatumei khang suang thu, direct, kumna sa ra khou, ning the. Kumna ai salou ni e, thuanc ku e. Haram nam khou bammei, school founder swlum bammei ruina program sw patloumei, village chairman swna bammei, akhatni nampou, nampui, nampu swna bammei, peipui, peipu, akhatni women bia thu leader swna bammei, alau nunc, tauna nunc, student swna bammei nunc, nangniw heikumhmei tuang program gaymei naimei hei, aniu tuang panty khou, pang pang na ni aru pi tuang mak ge ning e. Tiki khou bammei nunc ruina kaniw tuang machun hei, tabui ning bo tiki thu, kandihmei khang ning chang bam e twmei tei, aniu ramh thay mak bam khwan se, asei aniu laalou e. Kalam thu karana kakhang ningmei tu tu mei tuang taanv hei tai bam lak ge tiki thu, Haipou, Haipei Rani kanei ruina, Ruangmei na khat swna, aniu jati khou, freedom fighter, aniu ningtha swmei kandih sw ni de twna kaniw panty za makna, meipu baanv bang khou surrender swloumei makna, theilou kamei lam tei aniu thay ni de, mei phey pak tei sui kaluai mak nuh mak ge, aniu unity naina lung ni de twmei machun khou naina, seminar tiilou bammei hei, gay hak ding e na kaluai kaluaina thuanc kumei tei, ndauh pi tuang the. Kumna sa pat nimei hu khou, Bible puan mang khana palou lana kumna rav kei rapmei sw ra khou ning the. Ai raclou nimei hei, Haipou Jadonang alau panty khou rui, tabui thiak khou rav rui kamei ta guangna lamluai bo. Kumna kamei ta rav ruina lamluaina tamnu thau pi ganv khou, Ravguangc rui kakhang tabui tuang blessing tiilou bo. Kumna kamei tiilou pi ganv khou, kamei tabui tuang taanv taanc pat bo. Kangam, nkumh pi tei naina taanc pat bo, twmei lam khou na kha hei. Ta baihbaihmei lam thu, taw hei Professor Gukmungmei rui, asaimei zit lu kunu ruina book hi patlou tina. Hei khou ni, hyloumei khou ni asaekc thu ai asaekc ra nimei continue swna ni ra bammei ni nai pung the. Tiki asaekc thu, hi towlou makmei, kagoulou makmei ni naina bam the. Demei guayna, asaekc hei chamchu khang tu bammei, gayliangmei kaning e twna kumna ningna ni mei khou, ning pat bam datmei tuang ni nai the. Kum tina, sa pat nimei khou tei taw hei, aniu sa tipu rui ni, heikumhmei aniu jati khang lung sw la tiki, taw hei, katuang tuang test tu, kamei mei ringcthauna, Tamenglong lou, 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 kum kum lou, lou, sikummei tu, 29 August khou lung ba paling ta. Heikumhmei tuang, kaza kina ta zianna, leader akhat ni, aniu Khoupum area khou lungc patlouna bammei tei ni, aniu ni thuanc kuna bam tuang the. Hei rui luaimei sw riu, mathang mathang tidai pat ro. Aniu pou, aniu pei nunc ruina ta patlou dakmei tu khou. Kandih khou tina focus sw dai patlou tho. Ma ai ni kumna katuna bam tuang e. Kumna sa tu e thaymei guay ruina. Aniu Ruangmei na nunc guay tho. Haipou Jadonang ti hei. Aniu tuang CM swloumei, Tangkhulmei na Risang Kasing ruina, saloumei la naina, sa bam tei mei guayna chuna bammei tei the. Haipou Jadonang ti hei, nangniw guay hei, kakamlou nimei nunc kanu ziap khou khou lou khui mui muina di bi bina bam da. Kummei ki ne khat na khat thak patlouna meic guay nu hu ti sinlou da. Tukumhmei tuang thiak nangniw sw cho. Uza rui sang kaising rui na ni samei tuang nai e, sana bammei. Kum ding e, anu guay thu. Haipou Zoduan hei Naga Raj tei, Messiah e, freedom fighter e, hei ti kam kauhmei, anu zati khang rui na kapanty tei, thei khang ping mana, hei tei, chakhwang swlou nuhmei tei, anu guay kaganv guayna khou thaylou mak tiki, 29 August kummei khou nai tei, anu guang le ho, ho na kum salou e tei, ntaanv ra, rim, rim tina ni, kumna, kanu lungning tei pian mana, sa bam tuang ni nai, sa bam tuang nai. Kum ning e, de ning e, kumna khou na ra mak ge, haram piluan thu kuni de, kamei puanloumei ram kha khou kuni, kum guayna ni bam tuang the. Kumna kapary lam khou hei, kathaymei ni rav keyna bam e. Tau anu tuang chairman rui na, nampou rui na, thau ding sa kamei de. Apei, apou kanei rani lam khou hei, anu Christian tuang community rui kalumlou ravmei thena. Kalam thu, kanei thu, ravsic ta, Seitaan ta kanei tuang champan gay swmei de, tu bui dia thu ni tina, laalak di tuang nai the. Anu mei tei research thaylou tang mak di tuang nai the. Mei tuang la bam khou ni, atuang topic khou, niau tina pana kagaulou ni e. Heikum kaguay tei kumna mak kha. Anu guay ravsuai ni tiilou bam na nai chang the. Hei ti kam daina talou kummei tei, kummei tei anu guay Christian swmei zaeng, Christian sw sw yang the. Tau anu guay tuang culture ti hei, anu guay Christian sw rap khou rui, anu guay tu ganv tam kai khang sw e. Kummei ki, Christian arimei, Tangkhulmei, Kaumei nunc guay tuang TV khou, hamei ni kei tei WhatsApp khou, social media ti kumei ganv khou, Christian ni sw sw e. Kummei tiki, kanu guay tuang culture, kanu guay tuang identity rui khou ni, kanu guay tuang riak ru tei swmaan mak kha, kanu guay sw swna bammei na. Kummei tiki anu tei hei tei sw khang ni anu ni kage nai ding e twmei mei lungning khou naimei tei sa tawlou nge. Kumna leader guay rui na thuandauh seminar kai datmei khou ni, ravchuimei ni guang ganv ni ra bam dat kan pung e tiki, ai mei guayna sei hei seminar lung khou pian rian rianna gayna raclou guang kathaylou mak khe. Ai ra nimei tuang lungning le asei tuang program hei tina koulai swmei the, kum bam khwan si thu. Latumei, latu makmei, pat chang kamei pary na ta, ai rui na duina kha, Haipou tuang rari de, asei hei kumna raclou the twna, meic guay nu khou salou tuang the. Beidaeng khatna ni towlou cham khou, Taanv Ruai 17, 26 pu tuang lakaeng tei kumna hylou e. Kumna kamei rui, meic ganv khat khou rui, maansei zaat kapumna ta, kandih namru khou kapum khou lung khang kasiamhlou the. Kamei rui dingloupui tuang kakum kaganv guay le, kaniw rui lungcnipui ramrey guay damclou the. Ravguangc tuang lakaeng the. Haipou Jadonang le Haipei Rani ta Ravguangc ruina tiguangloumei ni anu rui changzauc pui ganv khou, anu lwmloumei guay chau pui ganv khou, Israelmei nac nunc guay ta Ravguangc rui zian e. Zianloupui zaeng khou ruina Egyptmei bangc khou sw bammei ganv khou, Mousi ta kapa pala tiki, Moses kumzuak pat khang swlou kamei tei kumna, sapan, champanzimei, champanzi makmei tu meic tuang lungning mak kummei tei e. Mei tei kum muayna, Haipou Jadonang Apei Rani tei ni, anu Nagamei, meicpu bangc sw bam nuh mak ge twna, mbaanv guang khang, kapuang kapa guang tuang kan e twmei tei kumna, meic lungning khou laaloumei tei, mei tuang beidaeng chiam ne kumna meic guay nu khou, mei kum muayna mbaanv khou Ravguangc rui tiiloumei, rampuak ramchiak kakhang kakhang tiiloumei tuang kandih tei nai tipui zaeng khou ruina, Ravguangc rui anu kandih khang twna, Haipou Jadonang Haipei Rani khou separate tingkauh Ravguangc kai khou ruina tiilou bam thena ni. Mei tei anu guay ruina, ninglamna katuan khou sa pui ganv khou, Pubuan ra khang linlung, ramhmei tei nei pat ra heikumhmei, heikumhmei kum, kamei kalummei tu Seitaan de nthan ruai e, kamang ruai e, Seitaan thiam ra e twmei tuang luan khou tei ninglamna na anu guay ruina kathay ramhmei na kumna bammei tuang e. Kumna hei the, Kumna mei tuang puat hei anuh guay Ravguangc rui tiiloumei twmei hei, Haipou Jadonang khou hei tabui tuang nai bo tiki, tau ra kai de khou kamei alauna ganv khou, tingkum chanei tachat kamei lungc pat rap twbi ganv khou, apou Muliangchung, ai ta puanhmeipui ni, apui swmei ni, Haipou Jadonang tuang sibok swloumeipui mei the. Kanu rui raloumei pary the, niw khou ai sa dam mak se, kazam sa bu khou, apui rui zan nuna gay kalung lu tu e. Kumna tau ai rui na ralou nimei pary hei, chuloumei pary hei, apou Muliangchung daengmei kai e. Mei apou Muliangchung kai hei, Haipou Jadonang khang, katuang sibai khang, akhatni kagin kaga guay khang, sam kanei, namni gaymei lungc gaymei kai, tiipatloumei kai the. Meipu khou rui na raloumei pary the. Kumna, kamei ringc bam bi dau khou, guangna adaeng khou, maku khwan pou le, nang kai pary hi o, nang kai pary kathay o na sa sa na, meic ganv khou tei ai rui ni, lau chang lau, nang nung ningting na kara ta kachu bammei tuang pary mei nai bam de twmei mei lungmei khou tei, anu thay bam di makmei thu, kumna sa rap rana bammei tuang nai the. Kumna kalung nuna, nang nung thay mak de, nang pou luan, kalung suna thaylou tu nina, kumna thay ta kan e. Kummei rui kum ra kai e, nang pou hei, alauna ganv khou, tingkum chanei tachat ganv khou, apou akai malakmei kai nunc e, malakmei kai hei tumei na thu puan rau mei ti bi za the. Apou Jadonang hei, Haipou Ningguangpou twna, Chungku rey rui puanmei Ningguangpou, Thudai rui puanmei hei, Jadonang, kanei hei laumei panty twna lungcna bam khou, tumei na rau bam timei thu, thun ni khat ta, dui ni zu ta, thing ni riam ta, na kada kada hong gaymei na guay rui se kumna, tumei na taanv taanv bammei za e. Hei ganv khou, rav bam khat nai, ram ram khou, ngau ngau pa ti twna, mei tuang khou rammei suang bammei twna sana bammei ram khat nai. Mei tuang khou ni khat khou kanei khou, thun khat khang kai the tau. Thun khat khang kai tiki, hei nung khou rey kiangmei number one, Haipou Jadonang ta ra ta ti howmei khou, kamei ta tam nung thau reymei pary e hei a. Apou Muliangchung rui raloumei pary the. Mi khou, gu tiki, kamik tadik tadimei rui lui di di, kamik khou khat thangc khat thangc. Kummei ki kahu pa khe ni tadik tadimei ravpui ta how the ni ne. Kummei ki, kachai bung Ningguangpou tu how mak tuang. Haipou Jadonang khou tu ti how tuang. Kalung rap, achai bung, ai rap khat, how dai hana kaluang nena, kamei kaluang dai kaluangna, apou Ningguangpou khou pam the twna. Tabui tuang ta cho Jadonang. Ei, pang thu, ai ta pang thu, pang thu twna. Kaluangna hei nung khou pang guang the twna. Kai khou pang guang dana, tabui swna cho, kai guang tang di ke. Alei, cha nang how ma, ai thay mak ding e di ke. Alei, ravpui charynmei, mei how nuh makmei, ai howna kaluang luai bam na the, sa tu e. Kumna mei nung khou kum guangna kapu, apou Thudai, malakmei, apei Chulung lu, kapui ni, apou Jadonang ta bammei puipu, kanei khou tei raclou tina, zauzaengmei tuang riak thei layna, ruai nimna na bu kawlou the tu e. Maansei thu bu kaluangna, kaluang kalai the tei bu pang ma ngam kan e na, mei tu khou phum namei twna, anu tuang zauzaengmei custom act thei layna, ruai tei nimna na bu kaw tuang. Mei bu tei kaw la tiki, bu ruai thin tei kumna kaluangmei pu di tu tuang ni, kumna bu kaw la. Kumna bam na bi ganv khou, neih khat hei, nganv dui pang, dingkhuang pang twna nai. Mei thangc khou duilou ta da thi tei, ngalou lau na na, tingkum ruh dau dau thu kanei pat bi za the. Kai di ke, Haipou Jadonang mei khou khou thu, nrui sin, kandih khou lam piang, kumna bam thi tei. Kandih ni ke da nuh mak khe twna. Haipou Ningguangpou mei khou khou thu, how mak tuang. Kaka chana nai duang chui hang na kumna, chana kai ning kumna, kai khan na khou bam numei tu duang chuina khou duang mak tuang. Achai twna ku pam na the tu e, apou Ningguangpou khou. Kumna bi ganv khou pang guang na tiam the, tabui swna, kamei khou nrui rana howna kaluangna guang na the. Heikumna tamnumei twmei hei kakhou hei kaza kaza guang the. Kumna guangmei tang khou kaguayna thu complete asei rangam palak khe ning e. Kum guang bi ganv khou neih khat hei, zingbangc zip bam bi ganv khou, Kamei tu rav rui paruanna tiki, rui khou tu ndamv kai de, ndamv ruina, riang ruina phaymei kai ni, lungc khou kamei zi bammei ganv khou. Kaikham ni lan patlou mak ki, Jadonang kalaeng khou rui bam mak lana sam ta kanei tuina, zingbangc thangc a. Sam ta kai lana sam luang thangc, sam rui khou tu, anu rui sam naploumei sam twmei, kau kham kham puak u mak khang ni, mei tii tang makmei tuang kaumei swlou na. Mei khou sam kaina, kainam tu kaina, dung bam khwan ni tuina. Kailuangmei guay hei, Jadonang maan hei tui thangc ta kana cho, tui thangc ta kuan chona, mei ram puan lana, phu kei bi ganv khou. Sam nam tu kaina dung bam khwan ni tuina, Haipou Jadonang khou. Kailak chamlou lana, kuna pangna kai dana. Jadonang nang tabui thiak khou kai tuang ni ke. Ai ni thay mak, sam kai tuang de. Sam kai tuang e twmei tuang proof phangmei khou thu. Kamei kainam tei zak ku ngammei tuang poison namei na, kau kham khammei thangc tei, kuloupui bam mak ke, kainam thu dung bam timei thu. Sam kai e twmei tei proof e twna, mei khou tei kumna, rana bam tuang e. Kumna bam timei thu. Apou Thudai Malangmei kamei ta puanmei kapu rui. Akai Malangmei kai hei lungcsi maina, lungchui chang makna bam bi da re. Kummei ganv khou khou. Apou mu, tau, Pou Thudai ruina. Ana hei mbalauna ra rui tamnu lana kumna kazat kazat sw bammei gay mak khe. Kapum nau nian kai tuang ni mak kazat kazat kakhou ti how bammei gay mak khe twna. Puipu zauczangmei tuang custom act thei layna. Ra riang dingloumei twmei thu ra kalumlou mak. Mei hei tiswloumei gay tuang the twna. Peipui peipu nam khou lungc bammei tuang. Pei khou phunglou the tu e. Peipui peipu le. Ana Jadonang hei. Kumna mbalau bammei hei. Nangniw guay ruina gagay na swlou o sa tina. Peipui peipu guay ruina meeting la tiki. Zauczangmei tuang custom riak thei layna. Kamei ta tei. Ra riang ding suanglou the tu e. Nchaeng ram suangna ni sa e. Khou nam kathui ni ta bam ni, ta bam ni, haram pi luang khou. Katuang riaru khou thu ni. Kapumc khou lu thanloumei twmei thu Ravguangc khou katloumei. Taw ganv ni thu, nang khou taanc kei bammei ganv khou, ramh khat tabui tabui Ravguangc ruina taanv swloupui ganv khou pastor deacon guay rui counselling swloumei ramh tei healing tiiloumei ramh khat thiak za ta the. Peymei guay rui kum swlou tuang. Kaima khou tei, Ravguangc, tingkauh Ravguangc khang, neipa Ravguangc khang, neikeilou Ravguangc khang, liang Ravguangc khang, ruang Ravguangc khang twna, ruai rana ruaina kasak kaliak gaymei, rana ni, nkhaengmei tuang khat nai e. Akai guay thu howlou the, kummei tiki, taw khou twmei ta ni tuang na na guay lu thay bam ta bu la khe. Mei tei talou tei tu e. Mei khou talou rap tiki, Haipou Jadonang hei, kamang ta thau thi tei. Kamang ta thaumei hei, kamang hei kum zip na tu, zip theina bam thei tuang thu ramh mak, kathu la hou la bam ki, mbaanv thay makna zi bam tuang. Tabui thiak thu twna puipu guay, nammei guay hei lung dianramei kummei hei khou tei na hei du e. Twna bammei ganv khou tei, Haipou Jadonang khou tingkauh Ravguangc kai thu khou, zuk kalina tu sa e, apu pou guay rui sam thu, zuk neina, kandih neina ta tuang e tei. Kamei hei kumna tingkauh Ravguangc kai thu ku the tu e. Mei kamei kapumc sw thanlou rap pi tang tei, tingkauh Ravguangc kai ku the tu e. Tingkauh Ravguangc kai kumei khou, ku bi ganv khou, tingkauh Ravguangc rui kamei ta sa tei, Jadonang, nang tabui tuang khang adaeng khou guang tuang cho? Jadonang rui daw e tu e, Poubauhmei le, ai how makamna, akandih atingpuk naina makam guang swna lung khang nang khou ai nai khang ngam tuang e. Kummei tei thu, Jadonang, nang gay the, nang mei khou hei training sw tho, twna kabam akhat thu, Haipou Jadonang kamei tei training tiswmei hei, khouringh khouna kata karana tei sang baeng kulat guay cham, lauluang ti pak khiam, chatuan ti kabai phian, taw tina phay khiam, nkiam diam pi karana kumna, tazuangmei ni, tabui tabui zati guayna ni tingkauh Ravguangc kai thu khou, lauluang kumna aphuay adiang bammei tei, kumna apak khiamna kum sw bam de tu e. Kumna bam bi ganv khou hei, Apou Jadonang hei rav ruina kamei ta, training swna guang sw nuh khang, kamei rui makam guang khang nai timei thu, training tiina bammei ganv khou, kachampan zanc, kandih na Ravguangc zanc, khang lelung pubuan ra sa e. Taw na keilou Ravguangc sa e. Taw anu zauzaengmei nunc guay thu, mei khang ta tei kum sa sa rap bam the. Mei khou ni kachampan, kamei kapumc sw thanlou bi tang kachampan khan de twna, khang lelung khou ni tingkauh Ravguangc kai ku de twna. Hei Jadonang, nang ta hei di nang pui nang pu kandih thu, thei kan hei tu nang hei di kam huay cha bam the. Kai dat kan ni khou, kai dat kan ni khou sa tei. Kummei ganv khou, tingkauh Ravguangc rui tu nang training luaimei, nang khou chamloumei ni dinclou nimei luaimei ta nuhmei sa tuang. Khang lelung khou rui thu, pubuan ra rui khou thu, kachampan khou rui thu, kai dat kan ni khou, kai dat kan ni khou nang pui nang pu hei di kam huay cha bam the sa tuang. Kummei tiki, tingkauh Ravguangc rui khou thu, nang kai nuhmei nang khou dinclou nimei ga de sa tuang. Kum bam rap tu ganv khou, kumna sa rapmei thu ai ta nuh mak ge sa tiki, kachampan khang lelung pubuan ra rui sa tei, e Jadonang, nang meic ku kum sw e tu thu, tingkauh Ravguangc rui nang khou than bi ganv khou, nang khuay tiamna laa thay tha, tai sang baeng pu laa thay tha, meic bu meic dau guang mak khou nang pa koulou ngam tha, twmei question hei nang ta than puni. Kum khou, ai ngam the, ai thay the, ai ngam the tu tiu. Kum timei thei nang ta tii kei tu ramei sa tei. Kum khou thu, kachampan khang lelung laa tei kamei piulou the tu e. Kumna kachampan khang lelung rui na, kai kan ni khou na nang pui nang pu huay cha bam the ne sa bam thu, tingkauh Ravguangc khou khou, Poubauhmei le, ai kai kan ni the na, Haipou Jadonang khou ni sa the tu e. Sa bi ganv khou, tingkauh Ravguangc rui na sa e tu e. Jadonang, nang tingmik tang mak e, nang khang dinclou nimei, chamlou nimei tingmik tang mak e, nang sa e tei. Kummei tiki nang rui kai ni tu tu thu, uri so kai tho, kai ta tho. Kummei ganv khou Haipou Jadonang rui, Poubauhmei le, nang rui akhou tiilou nimei tuang ku tiilou tho twna kamei nai e twna. Kummei ganv khou Haipou Jadonang khou ngamv pangu, blessing, suaihiam pangu, tingkauh Ravguangc rui hei nungc kahak tei tiilou e sa e. Mei tuang tiiloumei zanc tei kum sa e, apou Muliang Chung rui dinclou pi la the. Mei saloumei tingkauh Ravguangc rui na kakhou blessing tiiloumei tu, mei sa bu khou, baihbaihmei rui so, mantra deimei la tei sa bam riu twmei ni nai tuang ni. Kummei tiki Haipou Jadonang khou Ravguangc rui na tiiloumei tuang suaihiam lat the twmei thu, mei tuang ngamv khou phungc kaina kamei ta tuang the sa na. Mei tuang suaihiam tu Ravguangc rui sa bam khou kazanc kaw suak dik di dina tii pat ri tei, Jadonang, meic pou nang kum sw tho, kum sw tho na ni, mei zanc khou kum sa e, apou nunc rui raloumei the. Jadonang, nang tingsaeng dampu sw tat thu de twmei number one. Mei tuang power hei, blessing number one tii rey liangmei tei. Number kaneimei khou, Jadonang, chari riang khwamlungc pou nang sw tat thu de. Hei number kanei khou mei sa e tei. Number kathumh khou, Jadonang, chara diphung pou nang sw tat thu de. Tingkauh Ravguangc rui ta khang blessing tiiloumei. Mei tang khou rui na, number padeihmei khou, Jadonang, chara tingthui kampou nang mei sw tat thu de, salou tei. Number panguhmei khou, Jadonang, chara tingthui pou, ram kaguayna thui thik thi nu khou, makamei khang gay khang damh khang nang khou sw tat de twna mei tuang power panguh hei tingkauh Ravguangc rui Haipou Jadonang khang blessing tiilou the tu e. Kumna tiilou rap pi ganv khou, kamei hei kamang tanmei tei guangna the. Tu e, apou nunc peipui peipu nunc khou guangna khou tu rui salou de na, aram piluang patmei ling khou. Peimei guay ta kaw the tu e, kamei mang ta bammei tei zip thau ta pi lana, kapi babu, kai babu, peimei guay tei kakhang tei kapumc sw thanlou timei thu. Guang tho, akhou Ravguangc rui ngamv tiilou the, apui apu guay the, apou guay le guang tho, ai Ravguangc kai thu tanmei pary raclou bam the twna, peipui peipu guay ta kaw guang the tu e, kaw guang da lana, apou guay le, apu guay le, ai thei twna mak khe, ai zang khat ni nei na tu cha zang thay makna ta bam tei, tingkauh Ravguangc kai thu ai zuk neina, Kandih neina ai tat tuang the. Kumna tingkauh Ravguangc rui na, how makamv guangc sw khang ni akhang tiilou the. Kumlana, tikuak tigaymei ngamv ni akhou tiilou the. Dih sinmei tuang luan guayna kha ni akhou tiilou the. Kumna kachap kariak kaguayna ni, sang pat dat pat lungc nimei guay ni, lu than lat than kaguay ni akhou tiilou the. Kumlana apu apouc guay le, aniu rey khou lungc guangmei tuang rey ru, rey khou thu nei nu ni, lau kum ta ra, thingluang thing pun kham how ra nei the, mi nu the, mphou how ra nei the, nei hei kabam kazi tha mak khou charynmei tuang kumna nei nu nei na nei lungc guangmei za re. Meic guay tei tingkauh Ravguangc thu ai sa kuaklou kan the. Kat se nei nu dat khang mak khe. Ravguangc ai sa kuaklou ngam kan the. Lat than, lu than, akhou kandih guangc sw khang, makamv guangc, aniu ningtha swna lung khang, meipu bang bamna lungc dat mak khang, kuangsai kuangdungmeipu rui na, suri sw guang khou aniu pingna lungc bammei tei ping dat mak khang, tei sangbaengpu rui sw guang makmei guay rui tei anei defense sw khang Ravguangc rui akhou ngamv pumtan tiilou the. Ping dat ri thu ramh guayna kamei guang sa the tei. Kumna kamei rui hei peipui peipu khou kum guang tamlou the tu e. Kumna tamlou pi ganv khou, kamei rey liangmei hei, tabui khou rui taanv kahow bo kata nai tiki, swnu now nianmei ti hei tigaylou the twna, Ravguangc rui kakhou pumtan tiilou timei thu, mphan gaymei, siara swmei, kapaek theymei, swnu now nianmei kaguay na hei kadaeng khou guang the twna. Mei kadaeng khou guangmei katuang sibok swna guang ramei hei haram pi luan khou sw bammei kaguay ni ti kamei hei kalum rap tigay rap tigay rap tigay ngam ni twna. Tigayna bam timei thu, agaengmei sa e, nampaeng ni zaeng khou lungcna bammei guay, Zeiphun khou, Guakuakluangc khou, Mungti thangc, agaengmei lungcna bammei guay ni, tikuak tigaymei hei nai e, Zaduan nang khou, swnu now nian phungc guangmei khou tigaylou the twmei thu, chulouloumei thu, guang gay thau the twna. Lungmei tuang Mungti tu rui na, ngammei hei, Rulungpou twmei pu hei, Mungti tu rui na, nauna, tabui tuang ra chu, kapaek theymei ni, naina ngammei pu e twna. Hei tu rui na, Namdi Chung twmei hei Guakuakluangmei na, mei Guakuakluangmei pu ni, mphan gayna, kaimei pu e twna. Hei rui na, Mupuangpou twmei hei Zeiphunmei na, Zeiphun khou hei, gay, mphan gaymei gay, rey khou ku thu, lungc pat gay e twna. Hei rui na, Dumzei twmei Ruangdaihmei na, hei ni mphan gaymei pu na. Mi nunc guay hei number one guang reymei nunc ni tu e. Guang bi ganv khou, mphan gayna guangmei, kapaek theina guangmei guay ta tei, kalumlou ra khou, kading khou gay rap, gay rap, gay rap timei thu. As, ta dat la khe, nang tuang sibok sw bam ni, nang daeng bam ni te. Guangmei guay kum bam rap bam ram di the si. Kumna tikuak tigaymei ngamv ni kakhou charynmei nai timei thu. Apou Muliang Chung khou rui sa e. Rey khou, Dandira piri ni, Dandira twna kawmei pu hei, tingkauh Ravguangc luna ta kawmei pu e tu e. Mei khou Ravguangc luna ta kawna bam timei thu, kandih khou swnu now nianmei makna rari gay bam ti thu, mei pa kai rui na, ganv tu si e, Ravguangc lu kandih na kailou bam ni thu twmei piri naina, mei piri zay khou, rana, Zaduan nang lungc patmei ram gay khou, swnu now nianmei ni nai na mak khe pi luan kaluangc khou, nampaeng di zaeng lumei ni tigaylou the, Ravguangc na ta lungc duang tuang di the twna, mi ganv khou, sana bam tuang e twna. Kumna lungcna bam bi ganv khou hei, agaengmei guang thau tu tu e. Kamei hei taanv rey liang namei rui na, kum sw e. Aram pi luan khou hei, akai khou thu malangmei kai the la ni, kawmei kai khatna the. Pammei kai, mphaumei kai, ramun rinmei kamei, tabui tabui kawmei kai khwang e, mpeyna nai. Mei guay ti hei, number one katuang taanv taanv thau reymei hei. Guang o, akai, mei ganv khou khou thu, nkauhmei kai guay hei, ramun rimei kai kamei ni, mpamei kai ni, kakai chana chana, kumna, ganvthiang thu rui huina tana na di ki, ganvsuang tu now bam bi za de. Kum nuh mak ge, akai khatna de. Gay gu la sa bam riu, chana khatnamei de, silung thu, gualung thu khatna, buichuang banchuang khatna lungc ni na, kawmei kai guay di hei. Hapou tu tuang nang regime khou rui na. Akai rangdai ta malamei kai rui na ganvthiang thu suaina. Kummei tei akhatna de. Rui huina tara sw bam tuang de tiki. Pari luan the lana bai guang bam la de. Asei khou rui thau lana. Malamei kai, mphaumei kai, pamei kai hei. Tampui tampu de now pa mara nuh mak ge. Khugiang sw nuh mak ge. Kummei tiki guanmei, gaengmei, daengmei kumna khanglang thu. Khugiang khang Ravguangc rui na ni nuhloumei tuang lang the. Mei tei khugiang, mei tei suaihiam nai puni. Kum tina, kawmei sa kai samei khugiang sw nuh mak ge. Bui chuam bang chuam ba khatna bam ni ni twna, katuang orong nai hei rey liangmei. Tina ganv suang tu karu lou tei, aram pi luan khou. Mei hei aram pi luan khou kamei ta pat rey liangmei the. Kumna bam timei thu, tai zaeng, bang zaeng, thumei guay hei, paeng zaeng taw tei phay khoumei guay ni. Chu ngam the, Jadonang nang ra ta kachu e tu e. Tikuak tigaymei nai twmei khwan hei, chuloumei thu. Nchan zauc ni twmei ni e sau nai pi za re. Aram luang zaeng khou, bammei, apou gaykhui zay tu e tu. Apou gaykhui zay hei, mantrat thu thaymei pu e tu e. Mei apou gaykhui zay hei, Jadonang nang ra ta kachu e tu bammei tu ku guang zauc rui khou. Guang nan chan zauc khou twna khou thu. Kanei karamhmei kanei ganvthumh tuang zaengmei guang e tu na. Tiki meipu pou gaykhui zay na zan na ku the apou gu rui raloumei thaymei hei. Guang la tiki, heipou Jadonang tu khou khou, mpin duailou e tei, pin khou mantrat pariang lou e tei. Umruang bung le twna. Heipou Jadonang tu khou, thei kan nu khang twna. Pariang gulou la tiki thu, kamei tei haram pi luan rangbang thu tawlui tw nai e. Mei khang khou, tada pi sua swna. Apou gaykhui zay, luangzaeng mei pu khou, tada thi tei. Tada lana tamu Jadonang thei kan ni the. Guang da zauc ra khou. Talou kamei tei mantrat tei ranv hakmei talou guang tuang thena. Thei bam khou khou ni thena. Guang da khou twna. Apou gaykhui zay, luangzaengmei ganvthumh khou guang da ri tu na. Guang da pu khou. Kamei apou Jadonang khou ni, pariang gulou ra khou tu, kating khou khou tu ni, rit ra hana sw kai ding tei. Kummei tiki, kachampan khang linlung, ta ku ra kau guang na tiki. Ra zauhmei pui zan hei, apei siakgui lu twna dehmei lu e. Kapum thanmei. Mei tu rui ra zauh rap rap bam tuang e na. Akhou hei puatmei tuang puat siam guang the. Ra zauh tho, ra zauh tho. Achampan ta kau guang tho. Khang linlung tu ku pu guan ra zan hei, kachampan zan hei, khang linlung tu e na. Apu pou guay sa mei, mei ku kau guang rap, ra zauh thena. Ra zauh na pare, kalum rap tiki, kading khou, ndaw pa khou, kalung thu bammei pin khou, tadik tidimei kanei ku dat pariau. Umruak bung sanei, kabung chaeng na thei kanu khang loumei khou ni, kading khou ndaw pa khou dat pariau pat the tei. Hei rui tiki, mpaeng khou datlou the. Apou gaykhui zay rui lou tuang e twmei kamei, ra rui dilou tuang na thay de tu e. Guang na pan the kakaipouc pu, kakaipouc hu khou kapuat tei kalaeng pat tiu. Na katuang sibou guay khou salou e tei. Apou gaykhui zay ni guang na tei tu e. Jadonang thei kan na kabra riau guang pung ni the guang zauc khou. Guang na rap tiki, kalulu. Kataanv thau tuang taanv na bam rapna, apou gaykhui zay hu khou. Mpin khou tian, umruak khou tian, kalaeng pat tini tei. Nang kum sw riu. Nang nu, dingtan ni zana mei tan channa kum sw riu thena. Ping hei tui na, apou gaykhui zay khou ne. Kachang ning the Ravguangc ta kasu the, ra ta kasu the. Na khou tei kamei proof la the. Kumna twna, tai phay luangrian, kuang ring luang nan gutmei hei. Jadonang, ra ta kasu chang the, ra ta kasu chang the na. Sanduanglou tina, riamei, guang gay chuimei, apou gaykhui zay tuang, tising khou rui ni guang tuang e, twna, apou guay rui ralou pu e. Kumna kamei hei, tikuak tigaymei ni, kakhou chadimei tuang ngam naina, kamei hei, kumna lungc guang bammei tuang the. Kumna lungcna guangpui ganv khou hei, apou Jadonang khou hei, kamei hei, British government ta, athungmei tuang luan khou ta, kapouc guay ta, peipui peipu guay khou kasa ri the. Apou mei ganv khou khou, apou Zinlak pou twmei pu hei, Britainmei baan baan khou thu taanv thu sw lang gay o. Meipu hei, house tei guang nei di na. Khasana tu e. Kuni rei khou thu Britainmei tuang sibai ta kalu kalamei tei ni, puathaeng puatsei hei ni, tiphung phang. Kumna guang kaw ra ra di tei. Haipou Jadonang rui, ta nuhmei. House tei ni ti nuhmei, ai na, ai sw ni. Khou tu rui na kamei tu kuan dungc ngam na khang Tamenglong khou house tak thing ta kan tuang e tu e. Tiki kamei house tak thing kamei tuang la tu kum sa kan e suang kan thay mak ge. Kummei tiki takuan dungc guang lana thing kan e twmei ta apu apou guay pary kumna kum raclou mei the. Kumna nganvna thing rey bi ganv khou British mei sa ra, Jadonang nang kummei lun sw riu, nang pu ai nai e. Nang takuan nang khou rui kai o, sa e tu e, kaimei. Na meic nunc tei kumna thinglou e tiki thu British mei pu guay khou nimlou mak ge tu e. Kummei tiki house tak guangna nai damei kanei bi kang khou thu nganvna Tamenglong khou house tak hei thing de bi ganv khou British government rui kamei ta nimna lukaplou gu re tu e. Lukaplou gu rap tu bi ganv khou ting ting guan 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 gan gan kai ta pun guan ting ting guan rap tu British mei government tei mei hei meic khat e, Messiah chang e, mei lou bam nuh mak ge twna kamei ta mpat palou de re tu e. Kummei tiki nang pu ai gangsing nai e, apou guay tuang pary di e, nang pu ai nai e, nang akhou rui hian du, twna khou thu Haipou Jadonang khou kadilou de re tu e. Kum tina khwang e twna ning e. Ataw thu akana zian ngam rui na tingthin kan e, ganv kai kan e, Haipou Muang khou rui tu bammei tei kum chak e tu e hei a. Kum pat e tu e, mei khou tu, mei khou tu ku khwang e twna ai la e. Kumna apui guay, apou guay khou ni kumna ra muay the. Tingthin ganv kai twna mpat palou de the, ra kazauh de, Jadonang hei. Karana na mak ge. Mei mi cham na mei na pat palou de re twmei khou thu kum rana bam the. Kumna kai da pi ganv khou hei Assam kaina rav kalum lana kamei kai da pi ganv khou, mei hei Britain mei ti hei kamei rih sw puni the. Kummei tu tu khulai la mak nuh mak khe twna Assam kai e tu e. Assam kaina Silchar khou tina rasam mei khou kuay kei ni du lamei thena mei guayna thay gay khou Silchar kai bi ganv khou hingsa khou bammei uzan tara punmei pu hei khou ni mantra kazanc thu Chidun Gay twna sa e. Apou Chidun Gay hei kamei mantra thayna bam timei thu Haipou Jadonang thayna, e Chidun Gay le, British government ta akai athung khang kage nai the, khusu khulai kage nai the. Assam khou naimei tuang gun stock, tamei tuang stock, Zangi twna sa e, mi ganv khou apou khou rui thamei Kuanthuang tei ni, Kuanthuang daimei tei Zangi, Zangi twna ntaw e. Mei khou puan pat ni the nang bu. Tamei khou ni puan pat pi za re. Kanu rui raloumei thu tamei ruh nai bu hei puan patlou rey e twna. Apou Chidun Gay hei tamei lapatlou nimei tuang promise hei haram piluan khou larian khat tina. Piluanmei, ai tamei khou lapat pun the. Jadonang Sibai guan khou tamei lapat puni the. Kum khou nang rammei thuan dau khou ai ta Chidun Gay rui na tamei ti tuang e twna ai ta pou lana ai ta kurap makmei tuang siak chi tui thu, nang nu rammei hei nap phuang bi phuang tu mak kha, lungtut lungtak nap gung thaymei kailuang sw khou singding sw khou rey khou thu kartam the la nap sam nap gum le nkhiang luai, khiang luai tei ni nang khiang bang tei nap kaw kaw rap ding seu, mei luai kanei swna saki sw e na. Ku the, khat si poulou khe twna tamei ruh nai hei lapatlou the. Tabui swna puan pat tu khou to, twbi kang khou katuang sibai swna bammei apou Siphay, apou Dunzei Katiangguang hei Gokolongmei, hei rui na harammei apou Gaypui ga, hei apou Teiduan, Dunham kai e, hei nunc guay pang hei kasibai guangna kaina mei puan pat khang tabui thiak sw khou to, Phulutuan gate khou guay ki tei lum pat la tiki, zaeng khan nai rumhlou the tu e. Baeng rumhlou la tiki, maansei theihmei phou maeng kasiamh la twna, tamei ruh bu tei kazih binna maansei theihmei thiak khou puanna tualai sa e. Puanna ngam hei tu e. Phulutuan gate puan luang kha tabui swna zauc tiki maansei thei tina, ngin gate pu ryanmei thei tina puan pat tuang e. Guangding ram khou guigi rumhmei nam tu rui nam pat ra tiu thu, meic theina rumhna tiu tiumei thu, ta sut, ta sut. Kumna Phulutuan gate hei tamei tei puan ka pana ram piluan puan pat la tuang tuang e. Mei tamei tei aruhna kanei bu, Apou guay tuang pary de na ni, thowkumhmei rui tamlu khou pary tei, thowkumhmei rui daban kum sana katuang pary di ni nai bammei di ke, pary ling apou guay katuang sibou raloumei thu, tamei ruhna kanei hei puan patlou rey e sa e. Mei tamei khou sinsw damei ni, kapumtanmei, kailuang khou, kapumtanmeimei guay kaikhunc khou khat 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 kumna tiisinlou. Kumna taw apou Siphai twna, tina lingmeipu katuang sibai nunc khou thu, guayna lungc khoumei apou Lungcgumna, hei nunc hei, kasibai lingmeina kapum gaymeimei nunc rui na, mei tamei khou rina sinswna bam tuang e tu e. Kumna bammei tw rui na biu mak khe. Mei hei British government ta rih swmei thu, kamei hei mang man da the tu e. Kummei ganv khou kamang thangc rui na, nang British meipu tu ku nang rih sw ni di thu, Jadonang, Puanra khang linlung kacham ban rui salou e tu e. Nang makuay zeilat khou ta, ravbui ravbaeng, nsa le miksarung tuang khoulai nai kan tuang the. Mei tei, Nekeirou Ravguangc khang linlung acham pan rui lau twna, dulouna guang tuang the nang nang sa ti thu. Kummei tu thei, makuay zeilat khou naimei ravbui ravbaeng tei nang phang de. Kummei tu thei, nang British mei ti hei rih sw ngam puni the na, salou e tu e. Nimei tamei laaloumei tang tei, mei makuay zeilat khou tei, tamei la khang khou sw tina kamei hei, ravsam sammeilou tin the, asa thu kana na khang ni ravsuimei khou na. Taw kai swloumei hei, rav kalummei kai sw hei ram piluan khou khat sw thaulou tuang. Kaneimei rui na luang kau khou sw thaulou tuang. Apei rui ni ram khou, rav kalummei kai hei kathumhmei khou dina kandih swlou tuang. Kumna mei kanei khou hei ram piluan le luang kau khou kalumlou mak ge. Kummei direct dina kandih rav kai thu, kaina kalum la tiki, makuay zeilat hei, Chauling duai la kha, thowkumhmei rui na, Kuanchai baeng, thowkumhmei rui Phiantu bui, kum sana bam tuang ni e, mei tei ravbui ravbaeng e tu e. Mei kuan sa miksarung pary de mei adar padan the. Mei sa le miksarung rui na piuloumei. Nsa hei zaucpui ta kaw tuang. Zaucpui ta kawna puaru tu kakaina miksarung diuluailou tuang. Zauc ta rih sw khang kage nai dena. Guayna lung lung zuan thu, sa le miksarung phou chum hungpui but twna naina bam e. Nsa gulau twna ni, rav le maansei duang pian bi ganv khou ni, kum swloumei tuang khoulai khou, kakai chana nei tei, lungcham mak ta ramh kan khou, makuay zeilat khou phailou tuang e tu e, pary ta. Mei khou, miksarung rui na, nim patpui tuang, nsa tei thu ra de tiki, miksarung rui na phangloumei puat, anu makamv rui thena. Kumdimei thu, nangnu rui makammei rui phanglou kanmei puat, makammei tuang puat the, makuay zeilat khou galou duhmei tei, ai rui dulou tuang the na nang ngang sa ti tei, tii dat pan the twna, ngang tuang e tu e. Ngangmei khou kuni, tuna pangna mei peyna, duang ngangmei tu e. Duang ngang pi ganv khou, guay daw lana, masi manana daw la twna, zeila khou, paliam thau gu la tiki, duila khou pat pi ganv khou, dui bang tu kalik lap lap lamna, zei thangc kai tang kan e tu ti thu, suai mana, nang ravbui ravbaeng, Kuanchai baeng phang kan the. Mei tei ra makna, guay pi hei phuang de tu ti thu, nang phang ni tu ramh e na. Puanra khang linlung kacham pan kadilou tei. Kumna guay kung ngana dawna, paliam khou thau gu lana, mpat kai rap pi ganv khou, kapi khou kalik lap lap na, zei thangc khou kai kan e tu na. Kai kan e, kai kan e na, taw thu pat pung the twna, bam pi ganv khou, makuay zeilat khou pary di si de, mi ha, apou guay rui raloumei pary de, chumhmei khuaymei lu thay mak khe, kummei ganv khou, apei rui ni rui ni, guang lana khou tei, pak hu guang lana, makuay zeilat khoumei nrui daihmei, pary apou guay tuang pary, chumhmei khuaymei lu thay na mak khe, kanu tuang raloumei pary tei, ai sa kadai balana de, apou Muliang Changnu na, apei rui ni rui, kai gu huna ni, nthan tu khou, kaina pam tin tei, tui han gu da ra, khoulai la pana tiilou namei khou, tui han gu khou na, mphang mak ge twna sa e. Kumna mei khou makuay zeilat ngang khou khou ni, kumna apei rui ni lu khou tu problem na khou tu ni, tiilou e, twna kum sa e. Kumna khou khou phang mak khe, phang mak kanei ta ta the, kummei tiki latryan saloumei hei. Pary thu kaling sa rap di khou, asa thu ralou riu nunc sa de. Kummei tiki kalum de pi ganv khou, Maansei tiu sa tei, maguay zanlapui khou. Maansei ti e tu ti thu, mei ravgui ravbang tei nang guang la dat nuh e, salou e tei. Kum tiki, Haipou Jadonang khou ni, mei khou thu maansei ti thu ngam mak ge. Kum tiki, guay katmei phau khou thu, kat dat ni twna, promise tina kalum bam tuang e tu e. Kumna hei tei kumna kalumna kamei tuang, mei tuang process tei sw bam rap pui dak khou. Dina kandih khou rav kalum bam rap pui ganv khou. Pari kalau tei tina ganv asa thu raclou sini ganv samlou tin the. Aram puluan khou problem pat thena. Problem pat lana khang tina kandih de kaina kamei dui, rav kalum lana bam de thena. Bam da pi ganv khou. Kumna sam kai puni the asei timei khang swna thu. Kumna bam da pi ganv khou hei. Rav kalumna bammei ganv khou, phlu tuan khou, kazanc mu da kanei tumei na kha, na bam bana, ngasanna nai bana, bammei ganv khou. Haipou Jadonang ti kok ti gaymei, sw bamna puan ngam makmei tini, na nai makna, na kampei tini kalumlou khou, na ti nailou twmei ngam nai bam timei thu. Na kai bam panimei nai e, mei tu khou, ti bamlou khang, palouna ro twna, tawna. Takhiannang, dina kandihmei ni Assam twmei, Takhiannang ruina pakau tuang e tei. Apou ta nim nimei nung ha. Kumna Haipou tei hei dina kandih khou rav kalum bammei kai khou bammei ta tei. Nang palou tu e, phlu tuan thu, meipui na, na bam zai na, na sina nai thui mak, twna bam e, nang palouna, na pana zauclou tu e, na, kum di sw nung nau niamei nai di tu, ai pazauc ni the, twna, Apou Jadonang ni pat tuang e tei. Parap, piding khou ruina, kamei ta phlu tuan gate khou ruina, hei nung tei nim kan the, twna, pri kum salou e. Kumna nim kan the, twna samei tuang khwan chu pat pi ganv khou, aram khou ni, katuang sibai khou ni, patpui ti thu, dingdum na lana thuak nuh khang twna khou thu, bam pi za re. Kasiam sibai nunc ni riphian khou ni kasiamlou bammei nunc pang ha. Kumna bam pi ganv khou, aram chaeng pat makna, Tamenglong chaeng hei, Liang zaeng hei zay lana, kumna Imphal zay kai kan the, sa. Kumna Imphal zay kaina kabam khou katuang settlement khou tei mei guayna ni, taw hei kuchai twmei thaymei guay rui katuang luanri thungmei thu, kamei ti hei settlement interrogation sw gapui ganv khou, nang Naga Raj ri a, meicdawmei a, nang freedom fighter a, hei tu, kamei tei interrogation sw bam khou, kakhou hei evidence khat sa ram phang ngam makmei tuang. Kumna sw kan de, ni sa e. Puipu tuang pri tho. Kumna bam pi ganv khou, apou sa de tiamna kazanc sa rou makna, apou Zinlakpou, apou Zinlakpou hei, aram piluan ni pat da re tu e. Pat da lana, bammei karapou guay rui ni, nim kailoumei Imphal khou hei ganv tamlu dou ti hei, kapum tatmei guay tei Imphal nim kailou makna, pat patlou makna bammei twna. Hei nunc ta tei, mpat dan tu ram mak khe, Jadonang ta phasi sw kan the. Nang ramhmei, mei nunc guay tei, daw mak se, daw e, twmei nang nung ding tho. Mei la sa mak ra pi ti se, kaguayna tei, phasi sw puni the, twna. Apou Zinlakpou tuang employee ni, apou ta phasi sw kanmei tei kazauh e, na apou guay khou, kumna raclou khou e. Kumna raclouna, bammei ganv khou, ra, kumna bammei ganv khou tei. Apou Jadonang the phasi sw pan the, twna bammei ganv khou. Apei, kanow dan, kawkhamhmei dan the, Kusinglu rui puanloumei hei, Guidam nangna puanlouna kanow thei ta la kan the. Kummei tiki, mei tei le, apei Swlunglu twna, katanpui, kanei hei, phasi sw pan the, tw tina. Gut de tu e, mei on road hei, zauh zang gaymei phungc lana, Imphal tei kai tangna. Gut lana, kaganv thu tii di tu e, apou Jadonang ta. Pri ra ru kha. Gut lana, kanow khou ruina, sa tu e. Guidam nang, nang na tei, nang thei thu mak ta kan the, ni sa tina. Kum tiki, ai road tuangna ta cham kani the, ai thei rey the, sa tei. Kamei khou. Kumna tiki, kamei ruina kadiloumei hei. Ai hei, ai tei phasi sw thau pwkhou, phasi paeng zay thau pwkhou. Mei lu hei swlou o. Phasi khou ruina, ai ta swluaina, lou kai dat bi ganv khou, mei lu swlou o twna, lu ni kamei rui, chamlou du e tei mei ganv khou. Kumna kamei ping tuang makna, atuang akhuay abiam mak ge, Nagamei khang gaymei twna ai thei pi mak ge de, akhang rui lung gay rui de na kadilouna mei khou rui nkhamhmei tuang aruloumei aram pi luanmei luailou kan the, salou e. Na kapari khou thu, Ravguangc khou tu di, mathang mathang mathang, puguan ravkai guangmei pari khou tei mpeyna ganv samlou kan the. Kumna, Neipat Ravguangc lungna ta, Neikeilou Ravguangc kai thu suan kaimei pari nai the. Hei lana Buima pui guay guang la liang thu nchang ram thu lay tatmei pari nai the. Kummei tiki, asei raclou guang thu katuang background, tabui thiak khou kamei ra ta arulou tuang, tabui thiak khou Ravguangc rui kakhang ngam tiilou bo. Mei tuang pumtan paan khou tu ruina, kamei ruina British government ta sabu athung bumei kapumtan khou rui thu ram mak ge na. Tiki Ravguangc ruina kakhang blessing tiiloumei nungc tu ruina kakhang pumtan laa taw thena ngam pamu tei kamei phungna kandih khou kataanv thau exercise tu thena. Mei zaeng rui anu Ruangmei na nunc nzian si Ravguangc rui nzian chang e twmei tu kumna e. Kumna hei khou tei nkhamh mak khou kum salou e. Apou Muliang Chung rui hei, kumna, Kukhwan Pou le, nang pou Zaduannang ta khang le lung pubuan ra twna sa bammei ke tingkauh Ravguangc ruina kakhang ngam tiilou tuang e. Tingkauh Ravguangc zanc hei apou guay rui racloumei kum sa e. Samting phianmei karana kata dammei hei ruina kakhang ngam tiilou tuang de. Pubuan ra twna bammei thu katuang aspire na ra tu kani kamei lamluai bam tiu khang e tiki, kakhang ngam tiiloumei thu tingkauh Ravguangc rui de. Nang zuknei pi lu khou tei zauc, Ravguangc nang kai gay e, nang lun gay sui e, maansei ta dammei, maansei ta dammei. Zuknei pi lu khou swanlouna bammei tei ku, ravsic rarau rui dai, karana kata dammei, maansei ta dammei ku thow cho, mei tei nang nu zauc min nu. Seitaan khang na Seitaan de, Zaduannang kalumei Seitaan de, gaymei ni simei ni Seitaan khang khamlou ngamna, kalan khang ngamnamei, kumna rui de, kadiloumei tuang khat twmei tuang point e. Kum ning e na ai khou katuang lu hei chak kei pui kang khou, katuang lu guay hei tingkauh Ravguangc samting phianmei ra de na, katuang lu kaguay nei ni. Kumna hei kakhou ngam laa tawmei thu tingkauh Ravguangc rui de twmei anu tuang machun nai da mak khou suai pla ge twmei asei hei karehlou tuang e. Kumna anu guay Christian community hei diluan khang, anu Nagamei tuang diluan khang kalummei tu thei, anu guay kalum si agenda u u thu, chui bu fasting bam tei karian u u thu kumna kalummei tuang na tina kalum liau ma pa bi ganv khou, anu kahaw diang se se pui tuang tu mak kum e twna arana chakna ni bam tuang na. Hei zaeng ruina anu guay hei lungcham lacham khang hei akaina nunc, taw thau ding reymei guan, pastor rui akhatni nampoupu ruina haipou luan khou katu kamei salou kamei kage naimei lungcham lacham thau khang, katuang lam khou research sw khang, lungning daina taanc patloumei tei anu guay swchui mak khou ruina, anu guay maan nuhmei tuang nai bi zaeng khou ruina hei di tarina ra bammei tuang ru khou tei ara hianlou dat ni mak khe. Nchumh the twmei di tei ai kumna identify tiiloumei tuang the. Kummei tiki asei gulou tangmei lungc khou thuk liangna racloumei thu, Ravguangc ta kakhou pumtan tiiloumei tuang ngam paan khou tei swnuh nau niamei ta ni tii khou tigaylou the. Diluan khatni kakhang ngam tiilou pi paan khou rui kaningting kapumtan khou rui British government ta ni takuan dungc guangna thing tu ram khe, Ravguangc kazauhlou e. Kumlana taanc pat bammei, kalum bammei, kaguan bammei, kamaansei guay khang taanc bammei ne, latrik hiak panana chamloumei ne, hei rui ni kasibai guang training swloumei ne, kamang thu rui Ravguangc ruina tiguangmei tuang lat kaeng lu kaeng rui kamei kum taanc kai tuang e na haipou guay rui kum salou e. Kumna lu hei Ravguangc kai thu ruina kakhou chamloumei lu e twna taw hei mei lu bung hei, kaguayna thu dut dut mak khe. Hei sui ri ngam mak khe tu na, swan sak makmei nai, swan tang makmei ni nai tu tina ni. Kum tina, mei lu guay hei Ravguangc kai thu ruina kakhou guang la kang khou guay khat lu guang na the tu tei guay khat daw ra, rav lum ra, guay khat daw ra tu tei si, katuang ra kamei ring bammei tuang ganv khou khou. Kumna lu guang reymei hei kumna salou e. Ta luai kei ni khou. Kaganv khou ni, tat ma bam, tabui sw nunc khou rui na. Kamei rui na ringc bam bi ganv khou cancer, lu lak guangmei guay hei Ravguangc kai tu rui na tii guang tuang e twna, meic guayna piu bam o, maku bam lu, sang pat dai pat ri thei, mei swanna bam o twna saloumei lu, reyliangmei tii guangmei hei mei khatna thu swlou khou. Mei lu hei guang rap tui thei, katuang sibou guay ta chiang thau thi tei, lu guang the twna ni, chung chiang thau thi tei. Kummei tu tei mei hei, mei lu khou tabui khou piu khang tiki, anu sang pat dai patna maku bam lu pat pi ganv khou, mei hei swan o. Neihlana lam luna bammei Ravguangc kai thu lam bammei lu tei. Ravguangc kai ma kai ding e, maansei khang la ni ding e, ntaw rui na gayna ti thei Ravguangc kai lungc tang khang. Chamding Ravguangc kai mu ai how ni e, kai ma hei riang di riang thum de. Ravguangc maku ra ne tingthin kum thau la, khouringh kata guang lam tuang ku ra, guang kai khou how e. Mei lu hei, kakhou hei kamang thu tii guang la, tei tei, katuang sibou guay ta chiang thau ra. Swan khou, kamei rui cham gay ra, dinclou ra, ra be, kumna salou bam tuang nai the. Kumna asei khang swna thu, taw ravkaimei ravthei rahu, atuang topic ai kakhan bammei lena, galou dat lana, ra twmei thu, tawna nunc guay ni taw e, seminar kumna hylou ni bam kum twna, lungcthau reymei ta kabang di swna, Ravguangc ruina kamei ta lamluanloumei pri ta, point kanei kathu. Kamei ta tiihowloumei ravpui ta tiihow kaluang kalu guangmei. Akhatni, kamei tingkauh Ravguangc kai thu ku dat la tiki, bammei ganv khou Ravguangc rui blessing kangam tiiloumei. Mei tuang ngam pang ruina kamei lungc guang dat lana, tiikuak tiigaymei. Thukliangmei thu, kandih khou lungcna bammei ganv khou, kandihmei ruina kamei ta champouh bammei thukliangmei, kasi bo guay guangmei thu, tabui khou rui, tiikuak tiigaymei khou rui twna. Kakhou meic gay guang liangmei hei, liang ruang khoumei guangmei hei. Anu sa ta pan nai, Poubauhmei Jisu Khrista ni kandih ram khou ruanna bammei ganv khou, tiikuak tiigaymei naimei pu ta di kahaw pui zaeng khou, ziapmei sing sing rui kathei ta re tu kumna. Haipou zu duan na ni, tiikuak tiigaymei nai the tu tipui zaeng khou ruina, swnu nau nianmei kaguay ni, laizuan guang gay tuang e twmei kapari khou kumna louna nam bam the. Kumna, nkham mak khou kadilou nimei. Taw e mei tuang program khou hei, Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei, anu jati kanei kathumhna khou salou e tiki, apou Muliang Chung rui kadiloumei thu kum sa e. Haipou nang pou Jadonang rui theiloumei thu, Nagamei guang khang, Nagamei khang, Naga twna kawmei hei, thingna kuak puan tumei, pey dum lana pey zauguang puan zangmei, rangdaimei tuanna lamei katuang chan khang swmei guay de, o Nagamei the. Kamei salou, jati zan thu pamei, mi guay o Nagamei tuang khang twna, makam, na makam samei hei, Nagamei langna ta khaklang salou e. Kuang saimeipu, daihmeipu ta how makam samei, maansei, how maansei sa tu, kuang sai kuang dungmeipu, Negro, tazuang tazumei ta ni, maansei sa tei. Tiki how makam samei hei, howmei na pareymei hei, anu e howmei the. Kum tiki makam twna samei hei, kaling thu, Nagamei, Naga twna kawmei ti hei, how makam sa de na, apou ruina, apou Jadonang raclou dumei hei kum salou e tu e. Kumna nkham mak khou, kamei hei kapanty hei lou guang puni the, makuay zela tamei ganv khou kadilou tu e. Ai hei aguang hei phung suang ni twna mak khe. Apanty du guang mak the, ai meic bian phung mak the, nu kamei thayna sa di tei. Kummei tiki thu, nei pat de thu ruina, lal ngam guang puni de, mei nunc khou ruina, Nagamei guang tu puni de. Mi khou zuk tang e, tu thei. Bui baeng zay thau dat ni tu ram mak khe. Muang ri ndau thau the. Ni, lu khou ni zung nai pi lu khou tei. Azu tang thau e thai, amang na amuang rui dau puni te, ngampui hiak hi o, ngampui hiak hi o. Mei tei nkham khou, kalumna ngam khang, kalum bam khou na di tei. Bui baengmei theimei riakmei ze mu ze hang tu. Nagamei kandi ganv guang puni tu di thu. Khat swna bui baeng tei thaumei thei, thei ringhmei pat dan tu rammei tei. Mei khou guang kan e tu thei. Kandihmei luai kani ti tei. Apou khou rui ni, apou tu ta predict swloumei la khou. Makam guang khou, guang kan e tu di thu. Anu tuang kandi hei luai kani the, salou e. Twmei na thuanc ku the, khou rui luailoumei sw ni the. Ravkai kamei khou tei ravchui ravgay makmei ai prepare sw chui chak mak khe. Ai topic kakhat kummei le tina bai ma the. Khou tuang seminar da pa the, kum bam sini, mei tawmei na nunc guay, nampui nampu guay, guangna bammei guay khou ta. Kakai lungling khoumei, pakanmei, pupouc rara, kadai kamei tuang pi, kakai kha kanei na sina. Rapatlou kamei khou tei, anu guay chulou thaylouna, tabui sui di khou thu, lungcham la chamlouna, haipou phey pha khou sui kaluaina, lung khou tu twmei tei, kalum rana bam di khou twmei latkaeng e, nkham khou kariatlou ni the. Kummei tiki, ai sa thay makpui zaeng khou rui, la ni sa chui thay ma, pri ni, ra bammei pu ra ma, aseina de, heikumhmei hei, hei khou nam ruina, chakhwang khou na kawlou puna, guangna dingloupui tuang de, tiki nthuan dau khou thu, hei khang suang, hei, hian ni hian mei, haipou za duan nang lam khou ni, apei rani khou ni, rachuimei ni guangna ra bam ta pung the, tiki, kakai luang e twpui lat thena, mpaeng zan tu bammei ruina, mei kai research swlana, thay gay suina ni bam tuang ni the. Kummei tiki, thayloumei lungc na tei, kabak kabak na tei, tau trick ka, kana rapatlou tuang the. Rapatlou kummei lungc khou tei, chulou thaylou tina, gay nimei guay tei, kumna tingsaengmei guayna pu cham bam di khou, kariatlou ni the. Meic guayna pi khumlou the, duina na kalum nang na ruaimei sw ni the, kalum khou. Hallelujah, ngampri rimei Ravguangc, na zauzian thuanc thuanc ku the. Nsuanmei, nang bangc ngai de hei, nang rui nuhlou puna. Nang rui zianmei, anu rui zianmei, luangsai kailuangc khou, pupouc swmei, chana swmei, putou puma swmei, leader nunc, nampui nampu, kaguayna ruina, haipou za duan nang, haipei rani, kandihmei khang ruina. Theilou kamei tuang, taanc patloumei tuang luan kadei. Duina si kathay chamlou khou twmei ganv gaymei tiilouna. Gut tanglouna, ringhpouc Ravguangc nang zanc bang rui, thay mak sa, mei bammei dinglou kan the. Dinglouna taw hei kakang kha kanei ni se, haipou tuang pri tei, apu, apou guay rui, haipou muliang sung rui, apui ngase sung rui. Raloumei ri pri tei, ai tu howlou thaylou mak ding the tiki. Ai razuan mana, chulou thayloumei lang tei, ratap ratapna. Detain rapat mak mak sini, rapatlou kan the. Rapatlou kamei guay khou tei, galang nimei guay thu, heipui bam khou ruina, Poubauhmei Jisu, kagaloumei tei swlou thu. Kummei tiki laalou tina, thaylou tina, gay nimei guay thu. Guangloumei student guay, tauna nunc guay, pupouc, chana pupouc swmei kaguayna. Tingsaeng thaylou lana, anu guay, Poubauhmei Jisu, nang zanc ta. Machunna bammei kum, haipou tuang taanv kani anu guay. Rigunna bammei pang rui, Nagamei guangcdic khou, howzatmei ni sw du khang, nang tuang suaihiam tiilou, nang zanc thanna khou kagunna kalum tuang the. Kage naimei guay nai tanglou ngam thay mak bam khwan sini, kaganv kaguayna khou anu khang kage naimei tiilouna bammei Pu Ravguangc, Jisu Khrista thanmei zanc khou, hei guayna kalum nunai e. Amen. Thuanc ku the. Thuanc ku the. Kai tanglouna, kummei tuang pei raroumei twmei hei. Lakang khou, lazam swn sai thu original, lazam swn sai thu original samei tuang thiak ka the, kumna thuanc ku kha ring the, lakang gaymei. Sa suina sa rana, pari luan tei, la chuina la ram the dai thuanc ku the, taw thu kumna aganv hei, kai damei swna taw hei pou. Meic ra chau nka, mei president, Npui Naga Union, hei khang ni taw kumna, Npuimei tuang lam khou kaganv tei kumna, kana rou tu khang, mei hei kumna ganv ti damei ganv khou, khwang kalung khou ganv tei kumna, sinsw bu tho mei ganv khou, kage rai damei tuang nai khwan ni thu, meic guayna khou ni, mei tuang interaction program tini kumna la rou da ni, kai khwang ganv na tu tanna, bam gu zaeng khou ruina. Aganv hei minute 5, gaymei ganv khou, ai time keeper swna minute 5, ga le twmei tei kumna, aganv ni ta kani the ta twna ti thu, minute 5 na the nai bammei twmei tei ai kumna, mei tuang notice tini ai ti rou da bam e kumna kaganv tei, zamei na chau nka rei kaganv tei kana rou tho. thuanc ku the, sei kummei tuang, mpeyna gaymei function khat khou, ai tini kawlouna resource person, thaymei na bang khwan sini resource person khat swlou khang, kawloumei ai mpeyna neilai. Kumna, sei kum gangmei kan khou, ai mpeyna, Jadonang, Haipou Jadonang tuang pari za gamumei ruina, hymei lairik ta thu pa the, mei tini ai mpeyna neilana pey khou tei katuang lairik kahiak phou katuang kamei ruina, lairik hiak khou phungc patna swloumei kanu ta ni khang hei mpeyna neilamei kum naina bam tuang e. Tiki thu sei zam pari hei, now tap tap datmei khan, kumna khang hei neila dat sui tuangmei tuang lairik khou, kazauh makmei guay raclou datmei kan khou hei, akhang mpeyna neila, bu mak kum e nei khat hei. Sa pou tei hei ai zat khat dungcham tow dari thamu twna ai ning e, mpeyna than ni e, lu nunc ta phou sini ai thay ni e, kumna mpeyna ai thay nimei ta sei khang thu, khang mpeyna neilamei tuang khat laa tow e, ravsuina ni raclou e. Mpeyna kumna racloumei khou tei, khang mpeyna neilai. Kummei pari hei ai ni ataw ni ra ni da re, tiki thu khang thu kummei pari thu mak khe. Kumna ai gang mak khou ni, twna ken ai ning tuang the. Tu si ki, sei hei, npuimei tuang swmei pari ra ni tuang, kumna npuimei tuang leaders tei, kummei leaders o samei kan khou, kummei field khou, kummei tuang public khang contribution swlou ngammei leader gaymei khat tuang pari rau sam khang akhang phukung hak tuang, thow zam pari rang sw ni, tabui pari rang sw ni, what enough swmei khou gangna meic guayna hu khou, ra khou nuh nimei pari khou thow tuang ra khang sw ni twna khang hei, phukung hakna, ai gang mak khang sw ru khou ni twna ken ning tuang e tiki thu. Asei hei kawlouna e, salou kala, salou katha twmei thu, mei thaymei na sini ai kumna, thui tuangna ma e samei pari na sini gang la tiki kumna ai, sakhwang gang swlou khang the twna ai kumna ganglou tuang the. Ai hei, Mera Sau Inka twna kumna kaw the, npuimei thu Inka samei hei kamei sa tuang the, kumna zan certificate khou rap khou thu Mera Sau Kabui Kabui sa bam tuang the, ai hei Npui Naga Union tuang president swna bam tuang the, taw taanv khaluai dat la taanv kakhang ta thau dat the. Khatni taw Joint Tribe Council sa bammei, Zemei, Liangmei, Ruangmei, Npuimei tuang council khou tina ai convener swna kumna bam tuang the. Ai hei government service khou ai bam khwan e, kumna, khat rei, taw Jagadamba Mall twna sa bammei kanu ta nu guay kumna taanv cham bam khwan e the, AG office khou. Kumna ai, Indian Account and Audit Service samei ta, IAAS samei ta laa towna, kumna DAG tuang capacity khou, DAG Accounts Assam swna Guwahati khou sw bam khang khou ai voluntary retirement laa lak ki, kumna ai social atuang Npuimei di, kumna suat thana bammei, mei ai ni khatitna layna, tina lay talou puni twna pat lak ki ai 2020 tuang 15 January khou ruina voluntary retirement laa lak ki ai patna, kumna pharma producer company tabui tabui kailuangmei le taanv chamna bam khou ruina, kumna galau, gandai nunc guay ruina ai tanimei tuang Npui Naga Union tuang president sw o twna sana kumna ai tani kumna tiswlou dana taw tana bam tuang e. Kumna sei hei, ai kum ra khang kumna swmei kan khou, ai kumna mei tuang hei ai sei khou sa nimei thu, Longsai samei kailuang hei, ai kumna tat khou thu, Longsai, Longsai twna ai mpeyna tat hei mei sa hei. Kumna tatmei ganv khou Longsai twna kumna tukum tuang sini twna zauc ni tuang e, sei kuna howmei ganv khou khang hei, mpeyna how gay tuang mei tuang Longsai tuang, mei tuang scenic view hei, mpeyna how gaymei khou khang mpeyna neilai, kummei kailuang kha kai, kai kailuang e twna kumna Rongmei kailuang e twna kumna naina bammei khang mpeyna neilai mei ru da khou. Mpeyna kummei tuang school khat, institution khat, institute khat kumna nai bam khwanmei hei nina, akhang mpeyna neila tuang, kumna sarimei khang ram gay khang nai bammei zat ri ni twna ai kumna neilai, kumna nang guay Longsai hei, henna gay thaumei sw kan diu, kumna mei azu guay hei, human resource, sei kai, Ruangmei, Puimei, Zemei, Liangmei, Gangmei kam tei hei, mei tuang hei kai resource swmei, mei sei kandih khat dai thaumei twna sai tu human resource tei. Sei mpeyna meic gaymei nunc nanu guay kasiamhlou o twna samei hei nanu guay khou ai request sw e, kumna mei ram hei hena hena develop swmei dai thaumei kum hei kadu, na mpeyna neilai. Kumna asei hei ai ranimei tabui pari ra khou sini twna ramei kang khou hei, ai kum Ravguay Ravguay anu cham masei leaders nunc guay khou thanmei kang khou, leaders khat, Pou Adumba twna sameipu khat thu mei tuang pari ta thu ai ni asei ai kazam pari thay thanna di atu gay thu hei pang thu rana bamna taanv taanc ta khou katuang pari ni thay than mana bam khwanna katuang pari ta chuloumei kang thu mei thu mei guayna mei thay cham nu ke samei tuang pari tini nai the. Kumna ai hei kumna tabui history hei akai Npuimei tuang origin history, kai Zeliangrong Npuimei tuang history, kai Hamei tuang history, Tenyimei tuang history tabui cho twna ai mpeyna ai kathayna kumna swmei tuang, kumna ai ni mpeyna kathay lat ki nai e. Mei tuang khou tei khena ai thaymei hei, ara thaymei, mei Npuimei e, Npuimei tuang origin nai e twna samei kanei tini ai raclou nu bo twna ki ning tuang e. Mei khou thu asei hei Kabui Salang Maiba sa bammei hei, mei hei Npuimei e twna sa bammei Uza Marulung ra saloumei nai, Uza Gangmei rui katuang latrik khou kumna hyloumei tuang ni nai. Mei tuang pari tini Npuimei tuang leader zanc khou ai kathina sini raclou ni e. Kumna tiki Devi pa twna khe sa e, kasak thu Npuimei pa thu Tepi pa twna kawmei pu hei Nkammei hei Npuimei taw chan taimei sa tu Khonga Khul sa bammei taw Kukimei rui tu khou Khokel twna sa bam bam khou Nkam samei ram hei kumna Kukimei rui daw machut swlou kamei meipui nei tei tingganv para ramei kan khou guaypur rui khang taloumei nunc na ringctow kamei ram, mei tuang asei Zeinu dang khou na naimei ram, Sangai Then dang khou di dumei na bammei ram khou ta khou ta naimei ram ta the. Mei thei Khonga Khul twna kaw e. Mei ram khou bammei pu kha rui na sei Maichou taret, Maichou chai ta thu, Maiba Achouba mei ta kaw samei ta Maichou taret. Meipu na tuang hei sei Manipur tuang culture, heritage, religion, sei Manipur samei tuang kummei tuang hei indigenous tuang hei kan puni twna Garibniwaz ganv khou kumna sw kamei tuang pari mei kathumh hei ai racloumei twna ning tuang e. Tiki thu sei khou gang damei kan khou Npuimei tuang ruanli hei gasak raclou pu o twna sa damei kan khou ta thu gay tha ai ni mei ta ni haplou damei the twna kumna ning e. Kum kan khou sa ai pari thei Rahian khang kaganv tei kumna nai pu e twna sa e thei uza nunc guay rui ni taw thu khwang ganv ta kei the samei salou pu o. Kum thay mana ravsuangna bam ni nu e. Kumna sa aruna kumna Sanpuimei sa ta thu anu guaymei hei kumna rani e. Mei thu anu ra thaymei pari thu kumna samna kumna sa ra khou, kumna Makuilongdi khou rui patmei pari hei kai hei Makhian khou rui lungc pat la tiki Tenyimi samei group hei Makhian khou rui lungc pat la tiki khou tu rui na kakhang kakhang tat la tiki kumna Ramting Kabin samei khou ta khou thuak khou tei ganglungclou dat la tiki khou tei Guangphungning khou ganglungc dat lana Makuilongdi samei bam khou ganglungc ra Makuilongdi khou hei lungc gayna lungc ra masei gayna kaikhun sini sing sanei phay sanei rik sanei na sanei bu gangmei kan khou gang khat pu khat asei hei Nguiba twna kawmei pu khat hei kakai sana kathumh dat le twna kumna gangna lungcmei ganv khou kakai sana nunc dan tei hei Nguiba rui gandaihmei the khou tei rui Sagi samei rui na next the, mathangc khou Aniwang the, mathangc khou Sakiu the. Kummei kan khou masei gay thaumei kan khou Nguiba rui na kakaina Sagi tei hei nang hei ahang kaipang thu lungc ta tho twna sana ahang kaipang thu dulou ka the. Ahang kaipang thu du khou rui na kamei khou ahang kaipang khou tei rui na kumna kamei hei sa pat dana mei khou ta thangganvmei guan ka the. Aniwang samei rui Kambuang bou khou lungc ta tho twna kasai bungc rui na Aniwang tei hei dulou damei kan khou Aniwang rui na Kambuang bou khou ganglungc dat la tiki khou tei rui kasa pat dana Marammei guan ka the. Tau thu Makuilongdi samei bam khou Nguiba le kumna tiki Sakiu na di the. Kummei kan khou kanu guay guaysang kanun khat zaucna bammei kan khou kakaina Sakiu hei guaysang tei mpeyna zianmei swna bammei kan khou thaylou mana guaysang hei phu thau mak khe, guaysang kanun hei. Kumna phu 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 phumei kan khou Kaubru range khou guaysang nunc ta bam khwan the. Tabui sw tiki masei gay thauna lau guay thaumei kan khou guaysang nunc khang hei mei tuang kanu khuay tu nimei tuang thingnui ramnui hei mak tibi thu kumna kanu guay ni ringcnu khang phu tamei kan khangsu kukruna bam khwanmei kan khou samlou dumei lat e twna sa bammei taw lengmei rui sin bammei lat chara lat khou puna thu mei khou ta Kabui twna kaw bam khwan e. Kumna thu Kabui ganvmei ta kan e twna Kabuimei twna kumna kawlouna kanu guay hei Kaubru tuang lungphou khou kumna palungcna kumna khou ta kumna Kabuimei twna kumna thayna kha de. Kumna thayna kum bam thu khou ta thu asei hei Muiba tuang kana kathumh nai bam khwan e. Kanow galaumei rui na puanmei Namgang, kanow gandaihmei rui puanmei Kading Rembang. Kumna mei khou tu rui kena, khou tu thu Namgang tu rui na Zemei swna tat ka the. Kumna tiki Rembang bou samei tu rui na, mei tu rui na khou tei, asei kanu guay sara tarang kai hei tamru kasem la tiki, lau guay khang si thaymei ra kum ngai thang ngai zing bam khou rui na, thu samei thu cicada samei insect tei gang la tiki, rana na kanu guay warning swloumei zaeng khou rui pingna kanu guay kum lum tam patmei kan khou. Kumna taw Rembang bou rui duang patmei masei nunc guay hei kumna gayna, maruang na thu kabak na thu lungc ta re twna kanu guay ta maruangmei kaw the twna. Khou tu thu sei hei, taw pha pha ra kaw sw kamei khou tei, kai khou hei sei Thangganmei, Marammei, khou tu rui na Kabuimei, khou tu rui Ruangmei, khou tu rui na Zemei, bamdumei Kadingmei rui bamduanglou dumei ta Liang khou bammei twna, Northerner twna Liangmei twna kaw the. Kumna kai hei charuk kumna pat kan e. Mei khou tei Kabuimei twmei thei, mei tei sei hei Mpuimei nunc the twna sa tuang e. Mei khou tei kanu guay hei group azu Imphal Valley khou taimei guan kamei nai e, tabui tabui thuni tat kamei nai e tiki thu, gaydoumei group khat ra hei gut da la tiki Ruangmei nunc guay ra Kazingluang khou, Kazingluang khou lungc bammei bam khou gut da la tiki mei khou tei kanu lailungc sam ka the. Lailungc sam ki Kaubru thu rui na kanu guay Kabuimei e twna samei tu kanu guay ta Kabuimei e twna chin tan tan the. Kummei kan khou kanu khou tu rui pat da la tiki, asei hei khou tei, taw tabui, turen tei, nu Puimei nunc the Lingkua Lingkua twna kaw e mei, mei tuang turen dui thuak tei kan pat da la tiki, mei tuang dui thuak tei kan patna Luanzang twmei ram hei, mei hei pat kasem e. Huza mei zu lung rui na, se kumna katuang history khou ta from Makhel to Rani Gaidinliu twna samei Zeliangrong tuang history khou tei kumna hilou e. Kumza Kazingluang le mei tuang Luanzang samei hei, mei hei, pey rey khou dam, tabui sa ni so kalui, arimei, kummei tuang e twna kumna kamei hilou e. Khatni mei tuang Luanzang khou ta Kabuimei rui bam e twna sana mei tei taimei ra Kabui Khullen twna ke kumna kaw e twna kumna hilou e. Kumza rui na sei hei khou Kabui Khullen kata thow sw bam, thow bam cho sai ta Puimei bam e. Asei kai hei Kabuimei le, kumna Ruangmei le, Liangmei, Zemei, Thangganmei, Maramei kumna nai ngamna Kabuimei hei, Puimei the. Takumna Puimei kai thep so. Takum Puimei kai tuang so, takum Kabui le takum Puimei kai tuang so twna sai ta tho. Masei hei kumna kanu guay kum tat chamna azu tu guay si tat cho twna sai thei, kanu guay e mei khou thu migration sw da re, migration sw kaimei, sw kaimei, sw kaimei hei Tamenglong na thu kum sw kai da la tiki khou thu kum azu tu guay kai khou tiki Lushai Hills sa bammei Mizoram phou kai tang da le Champhai area khou bamna sei Miluang mun kanu sa ra kumna bammei ta phou kai lungna sei Ruangmei nunc phou sini kaganv kabam khou tei mei khou tei Mizomei tuang zanc phou kumna phok lana kumna Mizomei tuang culture phou leila thau e twna sei scholar nunc na hilou e. Mei tang tei thei Puimei nunc guay ni mei thei tu kumna laizuan kaina kumna sw khou rui na laizuan kai la tiki kanu lat hei sei Ruangmei ni, Zemei ni, kumna tiki, Liangmei ni kanu tuang lat hei, Liangmei na mamei Ruangmei le Zemei hei lat baihmei kasiam kamei kan khou Puimei ni kanu guay lat baihmei kasiam khang hei kaganv gutna grammar lei zauhna tabui tabui lei zauhna zunamei tuang thei hei kumna lei zauh gutna kumna gangmei kan khou kaganv gutna gang khou kanu lat kasiammei hei Lushai Hills khou Puimei nunc rui na kasiam luai kan e. Kum twna kanu lat khou Khongsaimei tuang lat kasak lei zauh bammei hei kummei kan khou sei hei, kumna salou nimei thu sei hei, Puimei tu kumna kai tuang cho twna sai ta thu kai Ruangmei nunc rui asei azat Mera Sao twna sa bammei hei azat hei mei Mera Sao thow kumna Asau twna kawmei thow kumna Mera na kawmei nai thow kumna Mera Sao twna kawmei nai hei kummei tuang hei kumna kaw ra bammei khou hei asei ai rui khat sa phuak mak ge, Mera Sao twmei ni phuak mak ge. Khou hei tu kumna Puimei ni kanu rana zat khat sa phuak mak ge. Tatchammei nunc ta kawlou tuang de. Kabuimei, Kabuimei. Liangmei lat khou thu ba ha gaymei zat e. Tiki thu Ruang lat kanu Ruang lat kasiam datmei kan khou thu ba khang sung pa sa ni datmei khwang e twna ai ninglou e. Kummei kan khou Kabuimei twna sa bam khou tha Kapuimei, Kapuimei kumna sa kei ta the. Kapuimei twna sa kei datmei kan khou phonetical convenience khang rui na ka ta kan galou du da la tiki Puimei na kaw dat ka the. Puimei, Puimei, Puimei kai dat ka the. Puimei kai dat khou rui thu thow kumna Zianmei thei sei Tamenglong na thu baihmei na thu sara bam kumna Zianmei hei Nzianmei ta kumna samei kumna asei Puimei tei hei Puimei sa Mpuimei kumna samei khou tu rui na Mpuimei, Mpuimei kaw dat ka the. Kummei tuang Mpuimei pat khou tu rui na sei hei Kabui samei hei Ruangmei rui ni anu zam de twna sa, Puimei rui ki anu zam de sa. Kumna Taimei nunc ruina katuang Seitharou kumba ba khou ni, Ningthou rou lambu ba khou ni, tabui kanu zam, Royal Chronicles nunc guay khou kanu guay rui hyloumei hei Ruangmei rui Taimei guay ni Kabui hylou. Kumna tiki Kabuimei rui Taimei guay ni Kabui hylou khou tu confuse ta ka the. Kummei kan khou hei sei uza Meizilung, uza Gamumei rui katuang lairik khou hyloumei nai. Puimei samei hei, mei hei, Kabui samei hei, Puimei origin de twna sa ta thu, mei ta thu history khou Ruangmei ta out of history loumei twna sa tuang ta mei ta nu lage twna samei nai. Mei zaeng ruina mei suaimei thu Taimei nunc guay khou suai katuang e. Kum zaeng ruina sei hei, mei khou tei, asei thu kumna taw hei confusion kasak nai e. Kumna anu guay hei Kabui kawna bammei twna sa ta thu, mei hei Ruanglat kasu zut, kasu zut hei zunamei hei, Ruanglat rana kasu da la tiki Kabui de twna kasamna, Ruanglat guang ngam la kaimei sei nai tu mak khe twna nina khou tei thu kai ni zat kapho rui khou twna sw thau khou ruina kala Npuimei samei khou tei ruina Npui kaw khou twna kumna kai, kumna anu guay sem pat da katuang e. Na hei kumna sw tuang e, kumna ramh khou hei thay ni mak khe thu, asei hei nanu guay Npuimei samei, Khungsaimei ni na mak ge, Baihmei ni khat si na mak ge. Akai sana puna nunc de, kacham rap rap de, ai ngak e history pa thaumei kan khou, sw thaumei kan khou, asei hei, akai, hei, Ruangmei nunc zam, Ganthiang le, Puimei nunc zam Ganthiang le kacham rap rap tuang. Numei ni, na e kumna tiki, tabui san sw ngaimei guay hei, ar phu thaumei kan khou, Puimei guay ni kazanc thu nowna kaw tuang. Chagamei samei tana thu, Puimei ni kum kaw de. Na ngaimei guay ni kacham rap rap tuang. Lam ni kacham de, kumna tiki, zunamei kacham ngam de, pari ni kacham ngam de, are ziamei pu khou, ziamei na kha khou, Raithu twna anu guay kumna, Raithu Niwmei twna kumna ai kawmei kha, zam na kha nai, ziamei na khou anu kamei ni officer swna bam, kumna ai kamei sa ne. Raithu nang amang zuang, amang tuang zaulumei twna kumna, samei pari ta thay bo tiki. Is samei tu thu, anu tuang pari di ne. Kumna nang asa le mi sung samei thay bo di. Is mei thu anu zam pari di ne. Na kai khatna bui za de twna ne. Puimei nunc ni nu ya, anu zam de twna ra bam tu. Ruangmei ni anu zam de twna ra, kacham rap rap e. Ganthiang khou twna thay e. Asei hei, Puimei rana bam khwan sini. Asei, Bakwa samei ram khou, Puimei ram khou, ai felicitation program khou ta tiki. Ai ta ai, Npui Union tuang president gangmei khang suang thu. Gangmei kai nunc guay, Ruangmei nunc guay, gangmei nunc tei hei important sw khou di ne. Kaikhunc khatna kum tan kha de, akai a khatna de twna mei ni thaylou o twna sa tuang e. Ngakmei khou rui na. Sa akai lem khou, akai ram khou, saga khou tei, Chuangphian e. Chuangphianmei kang khou, ganai nunc guay rui na, liang lat sa lat tiki phian gay tuang the da. Tabui sw khang sw bam tu da. Tabui sw khang so twna than tiki. As mei thu ra tuang thena, ra tuang thu ra lat sana sw khang de, kanu kumna sa e. Kumna Muliangmei khou hei, kuan lu twna swan e. Kuan le mei tei liang lu swan e. Kumna mei tei swanmei kang khou, kairuangna thu zauc thau re twna anu guay zauc thau mak ge. Na mei tei ni liang lu swan bam e. Sei origin thu khatna de samei hei kumna thay e. Kumna akai hei sana puna manu bammei kai mpeyna ziana khang nai tuang khwan ni, mei tei rui anu guay hei, nanu guay tuang sana puna e samei hei, nanu guay thaylou o twna kumna ai, nanu guay khou ni kumna rani tuang e. Kumna akai guay khatna de twna, mei hei kumna nanu guay khou ai kum salou ni tuang the, kumna mei the, kumna kumzaeng rui na, asei hei, Npuimei samei hei, nanu mei khou rui kumna thaylou nuh e twna kumna sa tuang the. Khatni Npuimei khou ai lungc so twna sa ta thu. Npuimei hei mei mpeyna raw tuang de. Mpeyna raw de, kum, Npuimei nunc hei, baihmei zat guan kamei gay tuang the. Ruangmei mpeyna guan ka tuang the, Taimei mpeyna guan ka tuang the. Kum sei hei, Npuimei samei hei, mei hei, tabui sa ni cho, Gunthaucham Lairempi khou sa bammei, uza Gamukmei mei hei, tabui sa ni cho, Gunthangmei kai twna sa, Daw Thengmei kai twna sa bammei Gunthaucham Lairempi, Taimeipu Soraren kawmeipu kha rui na, Kauru Sing khou laalouna, kana nei tam da khou rui na, Npui, Kabuimei, mei, Taimei guan kamei nunc guay rui kamei tei hei, ra ti guan ka tuang e twna sana sei, Phuising tuang bam khou, Kori pha bam kana na ni nai, Gunthaucham khou, mei tuang, Gunthausi Lairempi sa bammei tini ai kazat ningtow mak khe, mei tini kai, mei ta Kabuimei twna anu guay thu kumna rana bam tuang the, na, rana bammei the, hei the, kumzaeng rui na, asei, ai rui salou da nimei thu, anu guay bammei hei, mei khou hei Hausuang subdivision khou rui gay the. Gaythuaymei mak khe. Hausong division khou sei Kabui Khullen twna sa bammei hei. Mei khou hei Kabui Khullen hei tau thu nam kathumh patmei kummei de. Tamsa muan New Kabui Khullen, Kabui Khullen twna kanu kathumh nai, khou twna Bakwa nai, khou twna Puisi, Oktan twna khe nai. Namei tu Puisi khou twna, Oktan pat dat kha khou rui na, mei hei, mei ni Oktanmei ni khuay thu rui gang tuang sw kha, Lengsi khou twna ni kumna gang tuang e. Kumna sei hei, oja rui na Puiluan twna ramei khou thani, nunu guay, nuni mani nui ti thu anu dang thu rani bammei pari thani tina, mei hei, oja Gamukmei kai hei. Puisi khou rui, oja Zaduannang kai, Haipou Zaduannang kai, Puisi khou rui gun kamei malangmei kai twna kumna sa e. Kumna, kana Puisi hei, Puimei bam khwan e, kumna, Oktan sa bam Puisimei hei, kanu gat kathau khou rui na, na sei oja Gamukmei rui saloumei tuang lairik kha khou, ai mei ta tau thu phu tau dam ma tuang, ai na kumna, mei tuang lairik khou tei, gat kathauna kumna, ku khou rui mei tuang, as mei thu ram ha gay thi khe twna sana, Lengsimei thu rui na, Oktan khou ta kum gutna lungc kan e twna kumna sa e. Kumna lungcna, tau mei ta Oktan ta rui kanu guay ta kaw e. Mei Lengsi khou ta, tau thu Lengsi hei Liangmei ram guan kan the. Kumna, hei kumna swlou bammei khou rui na, asei hei, Puiluan samei tabui tu kumna, ra tu sw sai thei. Kabui Khullen twna sa bammei, Luanzang samei rui, tampui tampu zianna na, Silchar kaithian ku ta khou rui na. Kum tu thu, ananei hei, Lungkru khou sai tei gang datmei khang khou, ananei tu thu khou pang, tabui Rangbang pang thu kathau palou phung the. Kumna tha ananei khou namdau ra khou twna sana. Mei khou hei, kumna Puiluan khou tei, hei Puimei kanei ta kumna lungc katuang e, kumna Puimei rui lungcmei luang e, twna Puimei luang ta sa rui Puiluan, Puiluang twna gang khou rui Puiluan kai katuang e kumna sa e. Tiki thu mei tiki thu ai, mei tu thu pari rana bam ta saloumei la tu the, mei thu chum chu chum sw ai sa ngam mak ge. Chumna kumna ai ralou nina kumna sa tuang the la. Mei tiki thu ai, mpeyna hei ta ni daw ni daw ngam la ge, khou report ni kha sw mak ge, tiki thu mei la hak hei, asei Doctor Budhar ni katuang lairik khou ta kumna saloumei ni kumna hi tu hilou bam e, kumki mei ta authentic sw tuang cho samei tu ai thay mak ge. Hei kumna gay the, kumna, Puimei hei khou ta ni, sei Hausuang khou ni lungc nai the, kumna tiki Pungmuan ni nai the, Zeiluang samei ni nai the, kumna tiki Noney Bazar dang khou hei, Tautek Kariang Karuang Muan twna, atau hei, tai gar thu Nungtek twna kumna nai bam khwan e. Mei tuang Nungtek twna sa bammei ram ni, nungaimei khat tho, asei hei, Taimei tuang history khou, Moirang tuang history khou, akai tuang nak thu, akai tuang Zeliangrong Puimei nak thu, ri sw gay lengmei hei, kumna, Nungrang kailuang, Nungsai sa bammei hei ta sw ai thay ge. Nungsai kailuang le, mei tuang akhat, kailuang ta kumna sana bam khwan e ai, latmei khat ta Nungsai sa de. Nungsai le mei tuang Nungtek mei kanei hei, ri sw gay leng e twna sa e. Mei Moirangmei tuang, hei, Moirang Ningthou Rui Lambu bak khou ni hilou e, khatni Seitharum Kumba bak khou ni hilou e. Kumna mei tuang Khagemba tuang ganv khou hei, mei tuang Khagemba rui na Burma thu rui na, gunner khat tamei phungna gang la tiki, mei tuang Nungtek khou tei, ri gang swmei kang khou, mei tuang gunner tei hei Nungtekmeipu khou rui na, akumna, mei tuang 1640 khou, kumna swluai e. Kummei kang khou, next year 1641 khou thu, mei tuang Khagemba rui na, du gang dat la tiki, ri sw dana, mei tuang Tautekmei tuang Puimeipu Taurian kana kawmeipu tei hei, nim kei dat la Imphal khou swluai kan e. Kumna mei tuang Nungsai le mei kanei hei, Oja Gamukmei tuang lairik khou tei, tabui sw tini sw thaymei, mei tuang maram hei lungcgaymei kana cho, tabui sw tini cho, ri peyna sw bam khwan e twna kumna hilou e. Kumna anu taw khou tei kumna naimei nunc Puimei tei hei the, sei Tamenglong khou, kailuang si twna lungcmei chang hei recognized village kan mak e. Kumna asei ha anu guay Imphal khou rui na, Imphal Valley West, West District khou, Imphal West khou hei, nai da bammei thu, sei kha Changang kai ai lungcna bammei airport dang thuna du tana mak ge, Changang kai le, Tampha kai, Zurem pham anu peyna nana na bam the, mei rung khou anu guay lungcna bam e. Mei lungcmei tuang pari ni, tina ralou nuhmei ni Oja Gamukmei da tuang muai the. Kumna, mei hei tabui sa bo tiki, Khagemba zam, ganv khou, food security twna kamar policy kaphungc patna, swmei kang khou hei, granary hei, kai duang sa khwan the, khwan khwan the kumna, duang hei, Thoubal khou Nunggei samei bam khou kasiam, Koirengei khou kasiam, kumna Lamphen khou ni kasiam, khatni Tampha kai khou, Changang kai khou, kummei tuang granary nunc na kasiammei kang khou, Nunggei khou tei, Thoubal khou tei, Ruangmei ta dungc keyna taimei nunc ta lwm mak pi zaeng rui na, Nunggei khou tei, mei ta Ruangmei ta phungc keyna tinga kan e, Koirengei khou tei Liangmei ta phungc keyna tizauc kan e, khatni Tampha kai khou thu kamei rui Ruangmei sa e, taw Tampha kai khou Puimei bammei tiki thu, Oja Gamukmei samei theilayna thu Tampha kai tei Ruangmei ta mei twna sa e, kumna tiki asei hei, mei tuang khou tei, akai, Changang kai khou ni, kumna khou tei Changang kai khou ni, kumna Puimei, phungc keyna kumna lou kan e twna sa e. Mei tei twna sa e thu, mpeyna gay the, tingsaeng ka the, tingkum hei phay padeih bumei khou nai ka the. Tiki thu taw lungc da bammei nunc guay khou sa da rui thu, akai rui na kumna kairey da la ki kumna lungcmei tuang pari ta sa thu, mei ta tingkum phay deih di guay thu tang dat mak khe. Timei hei tabui sw khou cho sa e thu, chahi taret khuntakpa twna, mei samei tang khou rui na gangna lungc da la boi samei ai laa tow ta re. Kumna chahi taret khuntakpa khou thu gang khatna si lungc ngam ma tuang tuang the. Pak ngam da la tiki kai da khou rui na kumna taw kumna kai lungc dana kumna bam tuang the. Kumna mei guay the. Kumna sei hei akai khatna de twmei pari hei nanu guay rui na thaylou nuhmei kha thu, akai hei asei Kamsuan kai tuang khatna swmei tuang khwang twna Imphal Valley khou karumei hei, akai khou rui Kamsuan kai hei karu thau sui rey liang e. Kumna Silungthu Guilungthu tu karumei tuang taanv hei taw nimei tuang lairik nai de. Kumna sei Singkham twmei, Sawam Pungmei, Sengai Proumei hei kumna tu karumei tuang lairik tei kumna akai khou rui mei tuang tei kahow thau liangmei the. Akai khatna de twna kumna sei hei nanu guay nowna ninglou rio. Tiki thu mei hei ni nanu guay khatni entity separate, mpuimei hei separate khat, complete naimei khat de samei thu nanu ni chakhwang swlou o twna ai nanu guay khou kumna request mei hei kadai swna ai mei tuang pari ra tuangmei thu ai mpeyna nei la e twna nanu guay khou ni kumna raclou ni tuang the. Kummei kang khou sei ai sa da nimei thu, mpuimei tuang pari hei taw hei pou Adumba samei tuang pari tei ai thina kumna raclou rey ni the. Kumna akhang thu gay hak the twna ra tuang the, tangmei thu tangmei na mak khe. Kum khwan sini nanu ni, nu suina nu lou pu o twna sa tuang the. Kamei hei Pungmuan kailuangc khou bammei Gangmeipu the, Khumba sa bammeipu the. Kumna kamei hei NNC ganv khou Rajipiu phau hei kamei kumna tulou bam khwan e. Rajipiu tuna kumna kamei kumna bammei kang khou asei mpuimei khang the twna kamei rui mpeyna mpuimei thu underground group khat kamei kasiam thau ni de twna, ataw pou Kabuzanang twna, pou Kabuzanang Bariam twna kawmeipu khat le, kanu guay mpeyna karam mak khwan e twna sa e. Mei ta success sw makmei kang khou, kum thu mpuimei khang ni NNC bam khou battalion khat nai nina de twna mpeyna karam bam khwan e twna sa e. Tiki thu mei tei ni kamei success sw mak ge. Tiki thu kamei rui na mpuimei tei hei mpeyna phungc kau thau khang swmei thu ai ni kumna appreciate swmei zaeng na kahow salou tuang the. Mei ganv khou tei kamei rui na Hausuang sa bammei rammei tuang area khou mpuimei nunc guay hei lungcgaymei rui duang naina tu bam, lungcsimei rui na napkoumei ganv khou hei tu tow zang tow mana bammei kang khou lungcgaymei nunc guay zam duang khou gut la tiki kamei lapatna lungcgaymeipu khang tei ni tubu khang lou, baihmei nunc guay khang, makmei nunc guay khang ni kamei rui kumna zanna zauc bam khwan e twna kumna kamei kumna ramei kang khou tei ni akhang thu mpeyna neihlamei tuang ni nai e. Khat thu khou kamei hei, kamei rui na gak phungc la gut la tiki Kiliangpou twna, kum Kuliangpou twni kumna meipu rui na kumna ward minister sw bammei kang khou, Dorendra sa bammei rui chief minister sw bammei kang khou Tamenglong pei khou hei kamei rui gak ta bailuai gang la tiki Hausuang centre tiilou o twna, Hausuang hei puimei khang centre kha tiilou twna gutna neilou tuang e twna sa.